Ilaqutariinnut isiginnaagassiaq Juulimaaq nannullu anersaava Nunatta Isiginnaartitsisarfiata aaqqissuussaraa. Massakkullu sinerissami angalallutik uanilu Qeqertarsuarmi isiginnaartitsineranni malinnaalaarpunga. Novembarip 22-ni angalallutik aallartissimapput, decembarillu 20-ata tungaanut angalassallutik. Tassa Sisimiuneereeriaratta, Kangaatsiameeriaratta massakkut maani, taava Ilulissat, Upernavik, Qaanaaq, Uummannarlu tikikkumaarpagut. Angalanersi qanoq ippa? Angalanerput massakkut nuannertorujussuuvoq aamma uummaammi meeqqanut isiginnaagassiaq una kaasarfimmioriinnarunarpaalluunniit suna tamaavia alanngaarsinnaavaat. Ingammik maani aatsaat taama alanngaarneqartigisoq tusaavarput isiginnaartuni. Taava aammami YouTubemiinnikuummat nuannarineqaqigami nunatsinni meerarpassuarni. Uanga ulutaarnikuuvunga, uanga iluarsaatissuara. Uanga sissuissuakkit. Kisiannimi quisoortingajappaanga. Una isiginnaagassiaq nuannarineqartorujussuuvoq soqutigineqarlunilu. Siunissami arlaatigut pisiassanngorumaarnerluni. Takulaariarlutigu aappaagu angallateqqissanersoq, kisianni Nunatta Isiginnaartitsisarfiata DVD-nngorlugugooq pisiassaalertussatut sulissutigiumaarpaa. Isiginnaagassiami aallaavigineqarpoq Bent Halerip atuakkiaa Historien om Julemanden. Suliareqqinneqarpoq isiginnaagassianngorlugu. Kiisalu kalaallit oqaluttuaatitoqqagut aallaavigalugit. Isiginnaagassiami inuttaapput Kimmernaq Kielsen, Maj-Britt Bech aammalu Hans Henrik Poulsen. Seqinni aap. Seqinni aap. Seqinni aap. Oqaluttuami aallaavigineqarportaaq ullukinneq. Ukiumi unnuap takinerpaaffiani aassuutillu saqqummernerisa oqaluttuuppaatigut seqernup qummut aallariartoqqilernissaannik. Seqerngulli qummut aallaqqinnissaannik akornutaasumik pisoqarpoq. Meeqqallu marluk sapiitsut iliuuseqarfigisariaqarpaat seqineq qummut aallarteqqinniarlugu. Aassuutit tassa taakku qatanngutigiit marluk, Naja Anilu. Nuiniariartut inuit ullukinnersiorlutik nalliuttorsiulerput. Nalunnginnamikku maannami suna tamarmi qaammariartulerumaartoq inuunerlu oqiliartoqqilerluni. Isiginnaagassiami taallat erinnallu atorneqartut ilaat namminneq sanaarivaat. Aammalu Jonathan Petersenip taallianik erinniaanillu atuillutik. Maanga tikilluni nuannertuaannarpoq hjemmebaanerluni, maani isiginnaartitserujoorluni. Ingammik kikkut tamarmik nalunagit, kikkut tamarmik maani nalunngikkaannga, taava nuannertuaannarpoq, aamma tulluusimaartuaannarpunga maanga taamanna tikittarama. Siornatigut isiginnaagassiani marlunnik aamma tikereernikuuvunga. Taava ukiut pingasunngulartullu maanga tikeqqippugut. Nuannertuaannaavipput aamma tanngannaartuaannaavipput maani takutitsilerluni. Taama inuit paasigaangamikku maani takutitsilertunga. Imaluunniit isiginnaartitsisartut takutitsilertut. Takkulluartaramik aamma nuannarersuaramikku taamanna isiginnaariarlutik. Inupparparparpassuit unnummut takkupput. Sisamanngormat ullaakkut qulingiluanut qiteqqutilersoq Minngortuunnguup Atuarfiani niviarsiaqqat 6. klassit klassini marluneersut Santa Luciaarnissaminnut piareersarput. Er du lidt spændt? Ja. Har du prøvet det før? Nej. Nej, okay. Gita pissangalaarnerarpoq siullermeerluni Santa Luciaarneq misilissagamiuk. Santa Lucia, Santa Lucia. Juullerpaluttumik, qiimattarnartumik, ullorissat qamasuut. Atuarfiup torsuusarsui aqqusaartorlugit niviarsiaqqat erinarsorput. Atuarfiullu aulaani atuartorpassuit katersuussimapput niviarsiaqqat torsuusakkooreerunik erinarsornertik aulami naggasissammassuk. Naammassimmata Siri aperaara Santa Luciaarnertik qanoq igineraa. Kisianni nalulaarpara. Sungiusartarnikuugatta ullut tamangajaasa. Aatsaat misilippiuk? Santa Luciaarlunga. Naa, aamma meeqqerivimmiikkama Santa Luciaarpunga. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Kisianni aamma ersigilaarpara. Ersigilaa? Suu. Sooq taarnermik? Naa, inuit tamarmik isigigaminga. Juullerpaluttumik, qiimattarnartumik, ullorissat qamasuut, aqqutaa atorlugu, Santa Lucia, Santa Lucia. Massakkut qaangiuppoq, qanormi ippa? Nuannerpoq, kakaovituleratta æbleskivilu. Qulinut qiteqqutilersoq kommunip allaffiata isaariaani inuppaalunnguit Santa Luciaassallutik aamma piareersarput. Inuusuttut inersimasullu innarluuteqartut ukioq manna kommunimi Santa Luciaartinneqarput. Aamma taakku erinarsorlutik kommunip allaffiata torsuusaatigut ingerlaarput. Kommunillu ataatsimiittarfia ilanngullugu aqqusaarpaat. Naggataatigut aallartiffigisaminnut uteqqipput, tassanilu Santa Luciaarnerat naammat borgmesterip oqaaseqarfigitsiarpai. Kommunimi sulineq ilaannikkut ukiup ingerlanerani sulisunut oqimaatsorsiorsinnaasarpoq, taamaattumik ullaaq manna allaanerulaartumik nuannersumik misigisaqartikkatsigu qujanarujorujussuaq tamassinnut. Taamaattumik pikkorippallaaqqigassi, inequnarpallaaqqigassilu tamajuitsussannguassinnik annikikkaluartunik tunilaassavassi, taava tamatuma kingorna manna ammartinnagu kaffisorlusilu tiitulaarumaarpusi piumagussi. Pikkorippallaaqaasi, pattaateqqilaarniartigit. Saqqarmiut matuersaasarfiillu kommunip ilisarnaataani naqinnillit borgmesterip tunniuppai aammalu uummataasaq atisanut ikkunneqarsinnaasoq. Allaqqapput uummatit takutigut ulloq tamaasa pitsaanerulersinnaavoq. Kaffisortigatillu naggataatigut erinarsorput. Ullaakkut makiaarsinnaaneq, suliassanik aallartitsiniaanerit, imminut tatiginnerulerneq, tamakkuupput pilersitsivimmi ilinniagassat ilaannaat. Maniitsumi piareersarfik ukioq manna ukiut arfinilissaat ingerlavoq, ukioq manna qanoq ingerlasimaneranik paasiniaaffigaagut. Tassa pilersitsiviup isumaginerpaavaa tunngaviusumik immaqa taama taassagaanni, suliat nammineq atuartut tulluusimaarutigisinnaasaat arlaannik takutinniarsarissallugit illoqarfimmioqatigut. Aalajaalliartornerat ullaakkut suliffimmullu ataqqinninnerup aalajaalliartornerat taanna ersertuaannarpoq. Miserratiginnagu oqaatigisariaqarpoq aamma meeraanermini aqqusaakkaminnik sakkortuunik nakkarfeqartoqartarmata. Taavalu inuttai oqaloqatigigaangatsigit oqariartuutigerusuttarparput taakku uniffiussanngitsut. Kanngusuutigissanngikkaat ippassaq takkutinnginnami, massakkut takkukkami ajugaammat. Taava tassanngaanniit tassa imminut tatigiartuaarnera erseqqissiartortarpoq. Asimiinneq Maniitsumi pilersitsivimmi pingaartinneqartarpoq. Tassani imminut pilersorsinnaaneq annertuumik ilinniarneqartarluni. Asimiikkaangata tuttunniartarput, taavalu eqalunniarsinnaapput, aamma aalasarsinnaapput. Taava taamaaleriarlutik pisatit naqqaninngaanniit suliarisarpaat, suliarineqarsinnaasut, neqi assigiinngitsuni uullillugit, toqqortorlugit. Taamaaleriarlutik madplaniliorlutik aallartittarput malitassaminnik. Taavalu taakku pisatik assigiinngitsorpassuarnik suliarisarpaat. Sanasukkormiut nerisissinnaavaat, taavalu kursertoqarpat, bestiliisoqarsimappat nerisittarpaat. Naqqaninngaanniit nammineerlutik suliariniarsarisarpaat assersuutigiinnarlugu ulluinnarni atorneqartorujussuit rødkålit sanatittarpagut naqqaninngaanniit. Tassa ajunngilaq inuttut siuariarnartorujussuuvoq. Qanoq soorlu siuariaatigiviuk malugisarpit? Assigiinngitsut. Assersuuteqarsinnaava? Soorlu ullaakkut itersinnaannguusannikuuvoq. Atortut assigiinngitsut ilikkarpakka. Maniitsumi pilersitsivimmik ingerlatsinerminni atuartullu naleqartitaat suuppammita. Isumaqatigiissutinik eqquutitsineq, akisussaaffimmik paasinninneq, aammalu inuttut naligiinneq. Ilaatigut tamakkuupput pingaartitagut. Soorunami aamma tamakku 12-upput pingaartitagut, imaat inuttut ineriartorneq aamma pingaartitanut ilaalluni. Soorluuna pilersitsivittut ittumik nunatsinni pisariaqartitsisuut sunaana pilersitsivimmi tunniunneqarsinnaasoq? Imaannaviarunanngilaq tamaavissuarmi atuartut angusiuaannassasut 10. klassimi anigaangamik. Aamma ilaqartuaannarput 9. klassimili atuarnermi qatsussisut. Aamma periarfissaqartinneqassappata assassorluni sulinermi kusanartuussaaq periarfissiissutigineqartoq. Pisariaqartinneqarput pinngitsooratik. Aqqusaartarput uatsinnut aamma specialklassiminngaanneersut allatut ingerlariaqqiffissaqanngippasittut. Aqqusaaraangamik uatsinnut nikeriarfigipiloortarpaatigut. Assatik atorlugit sulisinnaanertik malugigaangamikku iluaqutigersuarsuartarpaat sunaaffaana sapinngitsoq. Sunaaffaana allani ilaa sulisinnaasoq. Tamakku naammattoortarpagut. Taamaammat pilerigisatta pingaarutillit ilagivaat siuariataasussaasoq. Tassalu kollegiataarneq. Kollegiaqarsinnaasugaluarutta nakkutilliisulimmik. Nakkutilliisoq ilaqutariiusinnaavoq, imaluunniit kisimiittuusinnaavoq, kisianni taannaassaaq ullaakkut makinnissami isumaginnittoq, unnukkut angerlarnissami isumaginnittoq. Taava tassani akisussaaffik iliivitsoq tigujartuaalissagaluaramikku maani atuartitatta. Amerlanerpaarpaat naammareeraluarput namminneq ineqarnissaminnik. Ukiui naammareeraluarput. Imaat kisianni imaaliallaannaq nitaarsinnaanngillat. Akisussaaffimmik paarsisinnaaneq killeqarpoq, akisussaaffimmik ilisimasaqarneq killeqarpoq. Tassa kollegiaqaraluarutta tassa tamakku ilikkariartuassaralugit. Nammineerlutik akisussaaffimmik tigusiartuaarneq. Ja, kalaallit ataaseqarput Nick Reimer målertoralugu suseqarluni isersimasoq. Tunuani aamma. Aammalumi! Torrallaavil. Sumapput. Anni Petersen. Ja! Nordic Cup 2018 Danmarkimi ingerlanneqarmat Kalaallit Nunanut allanut unammisartugut peqataapput. Unammisaqattaarnerni angusat pitsaanerusinnaagaluartut taamaattoq. Pissarsiaqartorujuuvugut ukua kampini unamminigut eqqarsaatigalugit allanut unamminigut nunanut allanut. Taakkua pissarsiaqarfigisorujuuvugut assigiinngitsutigut. Unammisaqattaarnerit ingerlanerini angusat pitsaanerulissappata sunaana amigaatigineqartoq. Tassa misilittagaqassuseq unammeqattaarnissaq, unammisartakkagut taakkua unammiuaannartuupput. Uagut nunatsinni ajornartorsiutigaarput angallanneq. Taavalu taakkua kamp erfaringit amigaatigilluinnaqqissaarparput. Sapinngikkaluaqaarput tamarmik unammisagut. Angusalli pitsaanerusut anguneqassappata suliaq naqqaniit aallartittariaqarpoq. Kisianni sungiusaasut nunatsinni qaffassarnissaat pisariaqarpoq. Aamma taanna ingerlatissavarput eqqartugaatsiassavarpullu. Arsartut nikingasarnermi sungiusarneqanngitsut malinnartarnermi ingammik futsalimut. Kattuffiullu tungaaniit massakkumut killiffik iluarisimaarneqarpoq. Arsartullu neriuuteqarfigilluarneqarput. Neriuuteqarpugut, aamma arsartugut inuusuttuupput, aamma suli inuusuttunik tassa U19 pilersitsinikuuvugut, taamaammat siunissaq eqqarsaatigalugu suliniuteqarnerput isumaqarpunga iluatsikkiartulersoq. Kalaallillu arsarnermi nuannarisallit piffissami aggersumi kalaaleqatiminnik illersuinissaminnut qilanaarutissaqarsinnaapput. Nunat peqataasut sinniisaat ataatsimiikkatta, tassani isumaqatigiippugut tassa aappaagu Finlandimi ingerlanneqassasoq, taava 2020-mi nunatsinni Nuummi ingerlanneqarnissaa isumaqatigiissutigaarput. Taava 21-mi Sverigemi ingerlanneqarnissaa. Taamatut siunnerfilerpugut. Apeqqutaagannarpoq tassa suleriaqqinnissarput, pilersaarusiornissarput, suleqatissarsiorneq, aningaasaliisussarsiornerit tamakkua tullinnguukkumaarput. Namminerlu nunagisami unammisaqattaarnissaq sungiusaasut arsartullu qilanaarilluarpaat. Soorunami kalaallit illersuillaqqeqaat isumalluarnaqaaq. Nunami allami unammilluni allaasarpoq soorlu ilaanni soorlu Sverigemiikkatta aamma ataasiakkaat marlukkaat illersorteqartarpugut avataaniit. Taanna nunatsinniikkaangatta soorlu qallunaanut unammigatta taamani ajugaallaratta illersorteqartorujussuuvugut, taamani nuannertorujuuvoq piumassusermik soorlu tunisinnerulluni aamma. Nunatsinni unamminissassinnut qilanaarpusi? Assut. Qilanaartorujuuvoq. Frederik Funk taamaalilluni aamma nammineerluni saassussinermini torrallaarillugu målmand salloqittaarlugu aamma målerpoq. Tassa. Kalaallisuut. Ja, tassa taakkua naammasseriarlugit. Amerlasuusuguttulluusimaaqaluta assuutigisartakkavut. Ukua seeqqineerakassiit oqaluttuassaqarput. Kusanaraluaqalutik mersorneri suliarinerilu sivikinneq ajorput. Tassa taanna 50-imigaaq ataata qasigiartaa. Taamanersuarli. Taava atualissama tassa pissarsiarinikuusakka. Taava apersortikkatta aajuku assigut. Kalunguaq Poulsen 77-inik ukiulik 50-it sinnerlugit ukioqalereerluni aatsaat kalaallisuuliornermik imminut ilinniartilluni aallartippoq. Imminut ilinniartiippunga isiginnaartarlugit suliat. Uanga tigigaangakku suliassakka naalakkertarama. Siuaasakka sapinngippata aamma uanga sapinngilanga. Tassa aajuku siullerpaarpaamik avittaqqaakkakka. Siullerpaamillu avittaqqaarnini puigorneq ajorpaa qiartalerlugumi avittassimavoq. Ningiumi. Tassalu anaanami anaanaata assinga saallugu ima pisimavoq. Taava taamanikkut kamissaat mersorlugit aallartikkakka, iik equsut avittallugit, iik equsut. Qiviarlugu taanna pinikuugakku. Illilluunniit anersaaq uanga pissagaluarakku. Sanatorujorujussuugami. Taamaammat taamanikkut tassa ajunngitsumik naammassivakka immaqa tusarsimavaanga. Taamaammat ilikkarpakka naggataanut. Ningiup aallartitai sapaat. Annalu tassaavoq Kalunnguup ernutaata Angajulliup tullia. Annap apersortilerami nammineerluni aamma kalaallisuuni suliarisimavai. Nipinngasortai imminut sanatippai nangikkiartortarlugit ningiup aallartinnikuusaa. Taava tassa ilinniartittarpaannga qanoq ilisanerikka. Kalunnguamiit Qaqortup Katersugaasivianut kalaallisuut pillugit paasiniaalaarpugut. Kalaallisuut taama isikkoqartuaannarnikuunngillat, soorunami ineriartornikuupput inuiaat inuit taama ineriartornerminni. Nunatta Katersugaasiviata allagaataani ima allassimasoqarpoq. Kalaallisuut persuarsiornermi atorneqartillugit persuarsiorneq kisimi takutinniarneqarneq ajorpoq. Aammali kalaaliussuseq takutinniarneqartarluni. Naatsuaraasimapput taava. Europamiut aaffanniat 1800-kkunni kalaallillu niueqatigiittalermata sapangat tikiunneqartalerput. Ja, soorlu takusinnaasatsitut, sapangat naatsuaraasarnikuupput. Kisianni ukiut ingerlanerini immaqa pissaqaleriartornerminngaanniit talliartornikuullutik. Ningiu. Kapisoornaleqarpara. Kalunnguaq Poulsen 77-inik ukioqarami pingasunillu ukioqarlunili kalaallisuortalerami piffissap nikikkiartornera aamma malinnaaffigilluarpaa. Sapanga taamanikkut angineraa. Kisianni uanga sapangagivakka anaana, sapanga piseq uanga sapangagivakka. Angineraa. Massakkut aamma sapangaaq allanngornikuupput. Taarsigassanngoqqaat. Kalaallisuortartugullu ilisimalluarparput kalaallisuugut uatsinnut tulluarnissaat qanoq pingaaruteqartiginersoq, tamannalu Kalunnguup aamma pingaartitaanut ilaavoq. Tassa ilusi ila assigiipput. Ila assigiipput. Kisianni qalipaataa assigiissunik ajorpakka. Soorlu ukua. Uku qalipaataa allaapput. Uku Heidi pigivaa, uku Hilka. Aajuku arnaata. Tassa immaqa naggataamik ernitakka sanatissavakka. Kalunnguup pingaartitaraa kinguaani kalaallisooqartinnissaai. Tassami aamma ukioqqortuseriigama ila. Kinguaanilu kalaallisuuliornermik ilinniartissanerlugit. Ulapinnermi tamakku suliffeqaannarlutillu piffissaqarninnermi. Makkuninnga assassugallanut allanut suliaqartarput. Kalaallisuulianik naamik. Aammami oqarneq ajormat uanga ilinniartigineq ajorakkit. Imminut ilikkarumaarpoq, ilikkarusullugu ilikkarnartarpoq. Soorlu taanna kamia? Taanna iilsikamia.